aga jaa , neid vestlusi on ju , neid nii-öelda sisemisi dialoog on ju erinevate aegade jooksul erinevate isikute poolt kirja pandud . mul tuli praegu seoses sellega meelde , et kuidas see siis käib , et valmistad ennast vestluseks ette . ja tihti on ju nii , et valmistad ennast ka nagu noh , date'iks , tihti ei ole nii , mul ei ole üldse tihti , aga lihtsalt nagu tihti juhtub , et kas inimesed valmistuvad ennast date'iks ette või koosolekuks ette või kohtumiseks ette või ma ei tea , tööintervjuuks ette või millekski ette , on ju . ja siis sa teed selle kohtumise ukse lahti ja mis siis juhtub , on päris elu , on ju . et see on nii armas , et sa oled ette valmistanud . aga ma korra küsin , kas on tõesti reaalselt keegi teeb seda , et kui ta läheb date'ile , et siis ta paneb omale teemad no . see on ju ka ettevalmistus , see , et sa nagu mingi sätid ennast ja mõtled nagu , et kui midagi vaata kuidagi no. natukene . no ma ei ole nii ammu käinud . ma ka ei ole , ma ei tea , pole aimugi , millest ma räägin . aga ma selles mõttes , et ma mäletan seda , et kui ma esimest korda läksin intervjuule , kus oli nagu eduka soorituse puhul palju raha oli nagu mängus . ja ma läksin sinna lihtsalt niisama ja siis ma intervjuu ajal sain aru , kui hästi , kui halvasti ma läbi kukun . ma teadsin , et kui ma järgmine kord sinna lähen , siis ma mõtlen väga hoolikalt välja seda , et mida võidakse küsida ja kui neid asju küsitakse , siis mida ma vastan . ja mis on need nii-öelda nagu need põhisõnumid , mis ma tahan , et jääks nagu minust kõlama . ja pärast seda ma arvan , et mul on intervjuud nagu läinud selles mõttes hästi , et kui küsitakse midagi , siis ma juba aimun seda küsimust ette . siis mul on juba ettevalmistatud lugu , seda ma räägin . et see on küll jah . aga see jälle minu puhul on hoopis teistmoodi ja mingis mõttes ka meie podcast on osa sellest , et kui me näiteks teeme kellegagi intervjuu , kelle kohta on palju infot , kas meedias või kuskil internetiavarustes aegade jooksul , et siis võiks ju teha nagu tohutu selle eeltöö , et sa loed kõik asjad läbi ja nii . aga mina ei taha , mind ei huvita see nagu , mis on olnud . ma tahan teada , kes see inimene praegu sellel hetkel on . ja sellepärast on ka tihti igasugused kaanelood ja intervjuud nii sarnased , sest et kõik on alati lugenud kõike , mis on olnud ja tuuakse needsamad mingid teemad ja asjad üles ja kunagi nagu noh , see tõenäosus , et sünnib midagi uut , on palju väiksem . Et sellepärast on väga äge pärast siis küsida su käest , kui me oleme ära rääkinud , et kui palju sa said rääkida sellest , mis sa ette valmistasid ja kui palju juhtus koha peal . kui nüüd inimesed mõtlevad , et kellega me siin vestleme , siis ega meie ka täpselt ei tea . ja Veiko , kuidas see on nii juhtunud , et meiega on täna ühes ruumis inimene , kellega me varem pole kohtunud , kellega meie ise võib-olla ei olekski osanud podcasti salvestamist tahta või soovida . ja nüüd ta on siin . Tõepoolest , tere , head kuulajad . kõige toredamad vestluse algused ongi sellised , et sa hakkad inimesega vestlema ja sa ei saa juba aru , et salvestaja käib , vestlus on pihta hakanud ja jutuajamine on täie soos , et meil on täna külas Mats Wolberg ja Mats kirjutas meile ise , et ta tahaks tulla meile külla ja tal oli veel väga armas põhjus , mille pärast ta tahtis tulla külla , ta tahtis teha üllatust või jõulukingitust . Kahjuks nüüd me lasime jõulud suures pühadetuhinas mööda . Aga kuna see on meie uue aasta esimene saade , siis on see pigem uue aasta üllatus . ja Mats äkki ise räägib , kellele ta tahtis üllatust teha ja kes ta üldse selline on . ja tere , minu nimi on Mats . mina olen filosoof , see tähendab seda , et töötan Tartu Ülikooli filosoofia osakonnas . Teen seal siis filosoofiat nagu teaduse mõttes , õpetan seda , üritan seda inimestele populariseerida  teen niisugust filosoofi tööd . et see on siis see , kes ma nagu nii-öelda igapäevaselt olen . Hobi korras ma ühtlasi tegelikult olen ka ise podcasti teinud . et meil on niisugune podcast , mille nimi on Mõtteaine , kus siis on Jörgen ja Mattias minuga või noh , mina olen pigem nendega , sest nad alguses tegid kahekesi ja kutsusid mind hiljem juurde . Nüüd on meil muidugi juhtus niisugune asi , et suve alguses ütlesime , et teeme väikse pausi . Ja nüüd on siis vaikselt juba pool aastat on möödas sellest pausist ,
aga me oleme omavahel rääkinud, et me võime lubada, et uuel aastal me alustame uuesti, kuigi hakkame tegema harvemini kui varem. Okei, ma võin selle kohe algus öelda, et tänase saate jooksul ilmselt juhtub väga tihti seda, et keegi teist küsib midagi ja ma hakkan küsimusele vastama. Ja siis ma nagu räägin hästi pika loo või kuidagi üks hästi paksu tausta sinna ette. Et ma arvan, et see on natuke sükkene filosoofide komme, et kui midagi arutama hakata, et siis on hästi oluline, et kõik see fundament oleks nagu hästi hoolikalt laetud, et oleks nagu ühisel tasandil, kus me nüüd nagu edasi lähme. Ja see lugu oli umbes siis niimoodi, et Jorgen ütles mulle, et kuule näete, üks sükkene uus äge podcast on armastusest. Ja et siis ma kuulesin seda ja mulle ei saa kohe kõrva see, et üleskutse kohe teie saate alguseseks, et näed, et te võite meile kirjutada ja tulla meile külaliseks. Ja ma kuulesin seda podcasti paar osa ja me olime minemas oma abikaasaga reisile. Ja reisile on alati hea kuulata podcaste, sest sa oled kuskil lennujamas, siis sa oled kuskil lennukis ja siis sa oled kuskil bussis ja niimoodi. Ei pea naisega rääkima. No see on tükkene vastastik, kui need mõlemad tahavad nagu kasutada seda aega niimoodi kasulikult. Ja siis ma nagu andsin talle sükse vihja, et näed, siis tükkene podcast on, et äkki sulle see meeldib. Ja tema oli nagu, ta oli nagu kohene fänn. Ta oli tõesti niimoodi, et ta ikkagi nagu nii-öelda võiks võida, et kugistas kõik need osad, mis olid kohe alla. Ja pingsalt ootas kõiki uusi osasid. Ja tihti on nüüd niimoodi, et kus on nagu tükkene väike... rõõmu kiljatus, et oho, et armastusest neil tuli uus osa veel ja väga hea, nüüd ma saan minna koera ka jalutama. Et ta on selles mõttes väga suur fänn ja siis ma tean, kuidas ta kohe ostis esimesel võimalusel. Me käisime isegi mitu poodi läbi, et seda päevikut saada, lukuga päevikut. Ta väga raske oli leida, kõik oli kogu välja müüdud, aga siis lõpuks õnnestus tal see ka saada. Ja siis ma nagu mõtlesin, et näed, et see on miski, mis talle väga meeldib. Ja siis ma kuidagi väga iseklalt mõtlesin, et ma katsuks siis ennast sinna sisse nagu kuidagi lükata. Et siis nüüd on niimoodi, et kui ta seda osa kuuleb, siis ta mõtleb, et näed, et see on podcast, mis mulle väga meeldib ja näed, siin on veel lisaks üks inimene, kes mulle väga meeldib. Et siis võibolla on selle põrra nagu see osa talle meeldib rohkem. Aga jah, siis kahju, et see jõuluteks ei jõudnud kohale. Aga ma arvan, et uued algused... Mina arvan ka, et see on palju nagu pikema väärtusega kingitus kui jõulud, sest jõulud tulevad ja lähevad, aga uued algused jäävad. Ja siis see oligi nagu see minu mõte, et kuidas, sest et mingis mõttes on nagu see, et mõned asjad, millest ma tahtsin rääkida seoses nüüd sellega, kuidas filmides armastust ja suhet kujutatakse ja mis moel see võib olla meid publikud siis nagu mingis mõttes õpetab või koolitab või suunab käituma ja mõtlema. Et ma ise olen ka selles mõttes ilmselgelt selle ohvriks langenud, et ma ütleks, et vähemalt mulle tundub või et need filmid, mida mina olen vaadanud, on mingi koolitanud mõtlema, et seda laadi tegu, et nagu mõelda sellele, et näed, vaata, siin on mingisugune saade, mida teevad mingid inimesed, keda ma ei tunne, aga see on miski, mis mu abikaasale väga meeldib, et kas ma saaks kuidagi midagi teha sellega seoses. Et see on täpselt seda laadi asi, mida on nagu filmidest õpetatud, et armastus võrdub mingisugused suured žestid või armastus võrdub mingisugused nagu hullumeelsed trikid. Et mõni teine inimene mõtleks niimoodi, et kui ma tahan kingitust, siis ma mõtlen selle inimese peale. Ja see ongi see, et talle meeldivad mingisugused asjad või talle meeldivad mingisugused kogemused. Ja siis ma püüan talle nagu neid pakkuda. Aga see, et sa niimoodi lähed ja kutsud ennast ise kuskile podcasti külla. Et see on täpselt jükka asi, mida sa kuskilt filmist näed, kus on keegi, ma ei tea, et... Ma ei tea, teelib mingisuguse suure lennuke mingisuguse sildiga või et läheb kuskile, ronib mingisuguses show'l kuskile lavale. Et nagu see on tükka asi, mida filmides väga palju leidub ja seda filmides alati kujutatakse meile kui niimoodi, et jah, tõepoolest, et see ongi nüüd see asi, mida sa teed siis, kui sa armastad või et see nüüd näitabki seda, et tõeliselt armastab on ju, aga pigem see lihtsalt näitab võibolla seda, et inimene vastutustundetu ja nagu käitub nagu kuidagi impulsiivselt on ju, eks, sest et ju see, mis selle mehed, Kanye West ronnis lavale, keset Taylor Swifti seda auina kätteandmist. Et kuule, ma tahtsin öelda, et Beyonce, sul on kõige parem video. Et see tegelikult on ju ebaviisakas, eks niimoodi teha. Aga nagu, et kui see oleks kuskil filmis ja Kanye West oleks selle filmi peategelane, siis see oleks nagu see moment, kus me kõik publikuna ütleme, et oh, äge, lõpuks ta võttis selle julguse kokku, et teha see asi. Samas, kui ma näeks seda lennukit ja seal oleks see suur silt taga, ma armastan sind, Veiko,
ma oleks küll, et ma mõtlesin, et noh, vahet ei ole, et see on nagu, jõuta, mis see ebaratsionaalne või mis iganes. Ma oleks ikka küll korraks nagu puuga pähe löödud ja mõtleks, et nagu vau. Wow, ma olen näinud seal Rocal Mare poole sõites, kus on need suured valgusplakatid või nagu pinnad. Noh, umbes, et Kati tule koju tagasi. et ma luban, et ma nüüd pesan nõusid mingi. Ma armastan sind. Et mis sa arvad, kas nad šestid või sellised nagu suurelt kuidagi suurelt ütlemised, suured tegemised, suurelt näitamised armastuse osas on kuidagi meestele omasemad kui naistele? Ma ei oska öelda, sest ma ei ole naine. Mm-hmm. Aga mulle küll nagu meeldib neid teha või on selline tunne, et see on nagu äge. Ei ju kahtlemata, selles mõttes, et aga see on jällegi, mina ütleks seda tõesti selle kohta niimoodi, et kui lubati, siis ma natuke juhatan kaugemalt sisse jälle. Alati sobib. Et kui te mõtlete selle peale, et kuidas, noh, üleüldiselt kõige abstraktsemal viisil, kuidas me üldse õpime mingisuguseid uusi asju või kuidas me õpime, kuidas me saame nagu uusi teadmisi? Noh, kui ma küsiks teid niimoodi, et kuidas me nagu õpime, siis mis on mõned niisugused hästi üldised viisid, kuidas me õpime? Mina ei ole väga siuke nagu üldine inimene. aga mõtle siis mõne konkreetse asja peale, mida sa oled ära õppinud ja siis kuidas sa selle õppisid? Mille abil, mis oli see viis? Võtsid õpiku, eks ole, lugesid selle läbi, jätsid meelde ja... Jah, aga see ei ole nagu mina. Mina ikkagi õpin läbi mingisuguste kogemiste ja täiesti nagu uute sammude, mida ma varem pole teinud. Seda küll, aga no koolis ikkagi ju õpikud lahti tegid, vaid kogesid. Kogesin läbi matemaatika, kus üles ma, aga ma läks väga halvasti nagu koolis, nii et ma pärast kooli palju paremini hakkanud minema. Aga need ongi täpselt just need kaks asja, mis esimesena peaks inimestele pähe tulema. Tõesti ongi see, et sa õpid läbi isikliku kogemuseks ja sa õpid koolis. Ja siis, noh, ma arvan, et võib ka öelda niimoodi, et sa õpid nii-öelda kuidagi siis, noh, ma ei tea, kultuurist või ühiskonnast või nagu sellest muust sootsiumist, eks, et noh, nagu, et kui koolis on õpetaja, kes sulle ütleb, kuidas on või õpikust, kus sa loed, aga siis, noh, pärast kooli on su sõbrad ja perekond või see meedia, mida sa tarbid, ütleb sulle, kuidas on, plus siis on su isiklik kogemus, et noh, kuidas on, eks. Nii. Ja nüüd, kui me räägime armastusest, on, siis on ju selge, eks, et noh, nagu, kui sa tahaksid nagu armastusest õppida või armastuse kohta õppida läbi isikliku kogemuse, siis noh, see võtab kas väga kaua aega või see on nagu mingis mõttes ebausaldusväärne selles mõttes, et noh, sa ei saa ju nagu jääda lootma sellele, et su elu ja su isiklikud kogemused õpetavad sulle piisavalt ja kõike seda, mida sul armastuse kohta vaja teada. Eriti veel kui ehk juhtub nii, eks, et noh, et sa kohtud mingisuguse inimesega ja siis see inimene saab olema see, kelle kaudu sa õpid. Ja siis 15 aastat hiljem sa mõtled, aga näed, oleks ma siis teadnud neid asju, oleks ma olnud teissugune. Et noh, selle isikul kogemuse peale, et see nagu toimib mingis mõttes, aga selle peale ei saa ju lõplikult jääda nagu... Aga kui palju me õpime, kui me armastusest räägime teiste vigadest, me nagu näeme teiste vigu, aga see jätab meil endal tegelikult väga palju võimalusi seda tegemata jätta, sest me ikkagi tihti teeme neid samu vigu, kuigi me teame just oma mingi magushapust... mis iganes, armu valust või armu ilust. Mina tean, et mina olen õppinud, eks? Aga noh, ongi see, eks, et ma olen nüüd ka juba üle 30 aasta vana, eks? Ja siis mõtled, et aga kas tõesti, et mul oli vaja nagu noh, need 10 või 15 või noh, ütleme siis jah, ütleme sõike 15 aastat elada läbi mingisuguseid kogemusi, noh, nagu teha mingisuguseid asju, vahepeal nutta silmad peast välja, eks? Et noh, nagu, et kas kuidagi ei oleks saanud nagu, noh, varem on ja. Kuigi noh, teisest küljest on jällegi see, et kui ma nüüd praegu vaatan oma elu peale, siis ma ütlen, et mul on väga hea meel, et ma kõik need vead tegin, sest et need on toonud mind siia, kus ma praegu olen. Ja ma ei tahaks kuskil mujal olla, kui ainult siin ja praegu selles mõttes sellise eluga, nagu mul on. Aga noh, siis on ka ju võimalik mõelda, et äkki armastuses saaks õppida kuidagi niimoodi, et käid kuskil koolitusel või loed mingit õpikut on ja. Ma ei tea, kas niisugused asju tehakse või. Kindlasti tehakse. Armastuse koole on väga palju üle maailma igasuguseid. Aga ma ei tea, kas see õpetab, ma seda ei oska öelda. Yeah. Ja siis on loomulikult see, et tõesti, et sa õpidki noh, niimoodi, et kas vaatad teisi või loed raamatuid või vaatad filme ja siis sealt nagu õpid asju armastuse kohta. Ja siis ongi just juba, ma ei tea, mitmendat korda ma seda ütlen, et mina olen väga palju, ma tunnen, kuidas ma olen väga palju õppinud selle kohta, et mis on armastus või kuidas käitutakse suhtes või kuidas armastust leida või mis on nagu see,
ongi nagu nendest filmidest, mida ma olen vaadanud. Et ma nagu näen filme, ma näen, kuidas seal mingite inimestega juhtub mingisuguseid asju, siis ma näen, mis on nagu sellel see tagajärg ja siis ma olen nagu kas teadlikult või alateadlikult nagu kujundanud mingisugused arvamused selle kohta, et aha, et nii käibki või nii peabki või nii võikski või see oleks hea on. Ja selle valguses, kui mõelda nüüd nende algse selle küsimuse peale, et need, kas need seštid on nagu rohkem meeste ala, siis jah, loomulikult sellepärast, et enamik filme on meestest, kus mehed on peategelased. Ja enamik filme, kus armastusfilme või üks romantilise komöödiad, kus nad on, siis ongi, et mees on see, kes selle žesti teeb, sest tema on ju see, kes on selle suhte metsa keeranud ja tema on see, kes peab selle suhte siis selle žestiga nagu ümber pöörama. Et selles mõttes, no, kui nüüd hästi pikk vastus on ta küsimus, siis jah, see on kindlasti meeste see, sest et mingis mõttes mehi on õpetatud niimoodi. Ja ma tean, et ma isegi olen nooruses olnud nagu see, et aha, okei, näed, ma tegin midagi halvasti, ma peaks nüüd kuidagi katsuma seda asja parandada. Selles mõttes seda parandada nagu noh, nagu ma seda võibolla täna teeksin, et ma räägiks inimesega, ma seletaks, miks ma nii tegin või püüaksin seletada, miks ma enam nii ei tee, siis oli muidugi, et no ikkagi ostad karbi šokolad ja lilled on ju, sest et see on see, mida filmides tehakse. Et see, et kui sa kirjutasid meile, siis mu kohe jäi silma see, et filosoof on ju ja siis pakub, et võiks läbi filmide nagu vaadada seda armastuse teemat. Ja mul tekis kohe küsimus, et huvitav, et miks ta nagu kus ta selle filmi teema võtab, et minu jaoks praegu, kuna me ei tunne siin, ma ka siin niimoodi hoo pealt proovin haarata, et on nii põnev, et sa oled filosoof, mis tähendab, et nagu ilmselt sa loed keskmiselt rohkem raamatuid kui näiteks keegi teine, aga just, et filmid on need, mis on siin nagu niimoodi kõnetanud või õpetanud sulle, see ütles armastuse kohta kõige rohkem mingisuguseid käitumismustreid, mis on siin mõjutanud. Et ma siis kuulen täiesti esimest korda seda siukest asja, päriselt, et ma ei tea, kas ma ei ole kokku sattunud sellise inimesega, kes seda tunnistaks, et filmid on õpetanud talle nii palju käitumismustreid, sest et mina ise ei ole seda kogenud läbi filmide üldse, aga see nii, et on põnev seda jätkata seda teemat, aga mul tekis hoopis see mõte, et filmid on täpselt samamoodi nagu mingi teine meedium lugude jutustamine. Ja. Ehk et me õpime läbi teiste inimeste lugude. Ja minu üks nagu omadusi, mis mind terve elu on saatnud, mis kindlasti ei tee mind kuidagi targemaks kellestki teisest, on see, et ma ei arva, et teiste lood on kuidagi olulisemad, targemad või paremad kui minu lugu või see lugu, mida ma igapäevaselt loon. Ehk et ma ei arva, et ma pean nagu teiste, et see, kuidas teised olukorra lahendavad, et see on kindlasti parim minu jaoks. Ja see on tõesti selles mõtteseks, et miks peaks olema nii, et miks ma peaksime arvama, et nemad on nagu eksperditeks. Et selles mõttes see on väga huvitav mõte, eks, et ja tõepoolest, eks, et mina ju tean parim, mina tean kõige paremini, mis on mulle hea, mina olen ju, ainult mina oskan oma elu elada. Et miks peaks nagu kuidagi olema see, et see kuidas teised teevad või käituvad, miks see peaks andma mulle mingisuguseid suunisid ja juhiseid? No ma ei tea, võibolla nende filmide puhul on see, eks, et seal toimub teatud korduvus, eks, et kui on mingid asjad, mida sa näed jälle ja jälle ja jälle, siis on lihtsalt see, et sa võibolla ühel hetkel jääd nagu selle tõttu neid asju, või noh, selle tõttu on mina jääd need uskuma, ehk et mul on nagu seda korduvalt näidatud. Teine võirat on võibolla see, et väga paljud need asjad on sellised, mida ma olen näinud ju noore inimesena, lapsena või noh, teismelisena, eks, et siis on nagu see, eks, et mõned asjad on sellised, et noh, sa selle hetkel võibolla ei mõtle veel nii, et siis, sest on näiteks jõuluajal on ju väga hea, vaadatakse filmi Visahing, TV3 pealt iga aasta näidatakse, see on üks mu lemmikumaid filme üldse, see jõulud ka ma ikka vaatasin seda, võtsin 30 aastat vana film, aga ikka niivõrd hea film, ja see on ka nagu see, et loomulikult, see on nagu action film, kus on palju tapmist ja tagajamist, on ju, aga nagu ju noh, üks asi, mis mulle väga varakult jäi nagu silma ja mille peale ma nagu väga mõtsin see, et naine on kolinud teise riigi otsa, võtnud lapsed kaasa ja nad on põhimõtteliselt ju nagu, noh, siis mitte lahutatud, aga nad on siis, ma ei tea, mis eestikene termin on, nad on... Lahus. Lahus on, eks, just, eks. Et nagu separated, eks, nii. Ja siis... Kus juures, teate, mis on, tutuskonnas on väga palju tegelasi, kes lahutavad, ja siis on tulnud uus sõna, et see ei oleks nagu sellise miinusmärgiga, ei kõlaks, et see on lahustumine ja see on nii ilus minu mõelest. Lahustuvad. Nii. No jah. Nii. Ja siis mees läheb talle külla
ja alguses just kui nagu naine on nagu, et mul on hea meel siin näha ja et äkki sa tuled nagu ööseks ikkagi minu juurde ja niimoodi. Ja. Aga kuna naine on vahepeal võtnud oma neiupõlve nime, siis mees hakkab kohe tüli norima. Ja siis minnakse tülli. Aga siis tulevad terroristid. Ja siis lõpus on nagu see, et näed, et mul on selline mees, kes peaaegu suri ja tappis 10 inimest, aga loomulikult ma võtan tema nime ja suudlen teda ja me oleme jälle kõik perekond. Ja siis mul on ikka nagu... Mis on kui hea, et sa räägid seda, sest ma ei ole kunagi visa, ühtegi visa inga suutnud otsast lõpuni vaadata, sest ta tuleb kogu aeg ja see tundub, et kui midagi on nii palju, siis sa ei võta seda enam tõsiselt ja nagu ei keskendugi. Ja sa, aitäh praegu. palun. Aitäh, et sa tegid selle lühi kogu võttes, ma praegu esimest korda sain aru, mis toimub. Ja. Aga siis ma ütlen vahel, et ma ei ole ühtegi visa inga näinud. ma ei taha ka neid vaadata, sest kõik vaatavad neid, ma ei tea. Aga see ongi väga põnev, räägi, räägi. Aga siis ongi nagu see, et paljud inimesed vaatavad seda, et näed, et siin on nagu tapmine ja tagaajamine ja kõik on nagu väge action. Ja visatakse nagu neid humoorikaid nagu nii-öelda vastulauseid ja niimoodi. Aga nagu mida mina nägin, oli see, et näed, et siin on inimesed, kellel on nagu suhtes probleem. Nad on kas tülis või nad on lahus või nad ei saa hästi läbi. Ja mis on see, mis toob nad kokku? On see, et on mingisugune traagiline sündmus või mingisugune dramaatiline kogemus, mida nad üle elavad. Ja siis mul oligi nagu see, et ahaa, näe, vaata, et ja tõesti ma olin 92-93, no see oli ikkagi, selles mõttes ikkagi, ma olin väike laps, ja 10-aastane seal. Ja siis on näed, et siin on üks tüdruk, kes mulle meeldib, aga et ma tahaks temaga nagu mingisugust suhet või seost. Ja siis on nagu see, et vaata kui vahva, oleks siis, kui me koos elaksime üle mingisuguse dramaatilise sündmuse, nagu seal filmiski, ja siis selle tulemusel näed, meist saab paar. Ja ma arvan, et selles mõttes Die Hard on nagu see visahinga nagu üks näide sellest, aga ma olen kindel, et kui seda ikkagi nagu otsida, siis on leidub nagu kümneid ja kümneid näiteid sellest, kuidas on see, et mees ja naine, kes kas ei tunne üksteist või kes filmi alguses ei saa üldse läbi, siis on see, et nad elavad üle mingisugused dramaatilised sündmused, ma ei tea, et seal on mingi tapmine või tagaajamine või seal on mingisugune koletis või mingisugune asi ja siis lõpus nad musitavad ja nad on paar. Ma eelistan küll, et nagu, et me võiks mingi kerguse või rõõmu läbi koos elada ja siis avastada ennast sellest. Aga seda ei ole laiadel massidel huvitav filmis vaadatavata. Neid filmi on ka, aga neid on vähe. Ja. Neid ei näidata jõuluajal. Ja selle mõelukult, jah, tõesti selles mõttes, tõesti ma selle täpsustuse unustasin alguses lisamata, et on selge ju see, et nagu filmide kataloog üle maailma ja läbi ajaloo on ju see on tohutu ja see variatsioon on igasugune ja loomulikult on filme, mis nagu võiks öelda, et kujutavad asju täiesti teistmoodi või kujutavad asju täiesti teistsuguste aluseelduste või kultuuriliste taustadega. Et loomulikult see, millest mina räägin, on see filmi kogemus, mis minul on suuresti olnud või see, mida ma kõige enam, nagu, millega ma kõige enam kokku puutun. Ja loomulikult see ei ole nagu mingi selline asi, mis on, et kõik filmid on sellised, aga et Ma too veel mõned näited, kui me filmidest hakkasime rääkima, alustasime seda vestust, et mis on sellised filmid, mis on sind kuidagi sinu käitumismustrites, suhetes erinevate inimestega mõjutanud? Niimoodi ma ei oskagi öelda. Tegelikult ma võin ühe asja veel öelda, et mis on asi, mida ma väga varakult jälle märkasin, et on teatud muster, eriti just teismelisi või nagu, kas siis ülikoolinoori või keskkoolinoori kujutavad filmid. Mis mulle koheselt tundus, et see on nagu, see ei ole võimalik või see on nagu niikene üle pingutatud, et on siis see, et meil jällegi on nagu tüüpiline, võibolla kergelt nohiklik peategelane, kes siis vaatab kaugelt mingit naist või mingit tüdrukut ja ütleb, et ma armastan seda inimest. Kuigi ta tegelikult ei tunne seda inimest. Ja väga tihti seal juures on veel nagu see, et näed, siin on see naine, siin on see kooli kõige popim tüdruk, keda ma armastan, ta isegi ei tea, et mina olen olemas, ütleb mina tegelane. Eks, aga mina tegelen väidab, et armastab teda. Mul on niimoodi, et ei film, sa ei veena mind selles. See ei ole usutav. Sellemast, et sa ei saa niimoodi armastada inimest kaugelt. Me armastame ilmselt seda illusiooni, lihtsalt, mille me oleme loonud. Ja. Et see ongi see, et kui sa ei tunne seda inimest, kui sul ei ole selle inimesega mingisugust seost, mingisugust suhet, siis sa ei saa öelda, et sa armastad seda inimest. Sa saad öelda, et see inimene tundub mulle huvitav, see inimene tundub mulle nagu kütkestav, mulle meeldib see, kuidas ta välja näeb, eks? Aga sa ei saa öelda seda, et ma armastan, et see on nagu küll üks sükkane asi, mis on sükkane, ja filmides väga levinud minu jaoks on see, või mida ma olen näinud, on teist sükkane kaugelt armastamine, või nükkane nagu, et... Kui palju sa ise oled kogenud sellist asja? Mina kindlasti olen ka elu jooksul kaugelt armastanud või arvanud isegi
võib-olla kaugelt armunud või? Et sa arvad, et sa kuidagi, et see inimene meeldib sulle teadmata tegelikult temast mitte midagi. Et sa oled loonud selle illusiooni või kuidagi nagu mingi, ma ei tea, oled näinud ühte fragmenti kuidagi, nagu, kuidas, kuidas ta pöörab, on ju, tuules on ju, ja see valgus oli nii õige ja see suveõhtu oli õige ja kõik oli õige, on ju. Ja siis sa jääd igatsema seda nagu freimi, seda, seda luupi, mida sa oma peas korduvalt mängid. Et kui palju õige osa oled midagi sellest kogenud? Is, minu käes küsis. Ma olin tõesti, ma olen üldse valmis selline. Sest, et me oleme siin kolme käsi, et ühe teie käest ma küsin. Jaa, ei, ma ei suuda praegu vastata. Tead, mis, kui ma nüüd räägin ausalt ära, mis minuga toimus samal ajal, kui sa küsimust esitasid, ma ei kuulanud su küsimust, ma vaatasin sulle otsa ja mõtlesin, kas sa oled käinud kuskil päevitamas või? Või et, kuidas sul nagu, kuidas sa nii hea välja näed? Või et on mingisugune selline... Ma tundsin, et sa vaatad nagu kuidagi, aga ma ei saa aru, mida sa vaatad. Ja ma tegelikult lihtsalt nagu mudin ennast, sellepärast, et ma just pool tundi tagasi tulin duši alt ja panin näokreemi. Ma saan aru, et see ei ole veel nagu laiali läinud. Ja ma olen täiesti meikimata pijamas ja ma olen väga hea meel, et ma sulle sellisena meeldin. Ah, kui hea, et argised teemad tulid vahel, siis mis sa küsisid, et kui keegi pööras tuules ja... Ja, et kas keegi on pööranud ja sinu elus ka tuules? Ja ma saan aru, mida sa mõtled, aga mul vist nagu päris nii ei ole olnud, et ainult nagu näed inimest, vaid ta peab olema ikkagi midagi... Ei, nagu armastad kaugelt kedagi, keda sa tegelikult ei teagi, et sa just kui... Et sa oled ennast suutnud veenda selles, et sa just kui armastad teda või oled temasse armunud. Et istud kohvikus... Ja tegelikult sa ei tunne teda. Ja siis avaneb uks ja just kui on niimoodi, et ülenud kohvik... Aeg jääb seisma ja ainult tema jalutab ja sa kuuled nagu seda muusikat ja siis on projektorid tema peal ja siis on see, et vaat nii. Esimest korda näen, aga nüüd juba kohe tean. Ja siis sa vaatad vasakule ja vaatad, oh my god, Bruce Willis. Ja ma käin iga päev, olen käinud nagu oma elus ringi sellise ootusega, et läheks see kohvik uks lahti ja projektorid läheks peale. Aga sellist asja pole kunaga oma elus juhtunud. Tead, miks või? Sest sa oled ootuses, sest sa ootad ja see on see, mis me rääkisime pohvi moodist. Kui pohvi mõud pole peal. Ei, mitte, ka ma üle nii, et ma ärkan hommiku üles, olen 10 aastat värgud, et ma olen nii, täna lähen sinna. Jaila! Eliski kohvikusse ja vaatan, kas tuleb. Ei, ma pigem mõtlen seda, et ma olen vahel mõelnud, et oh, huvitav, kas selline hetk võiks juhtuda, aga nüüdkest asjast filmiliku hetke minul küll kunagi juhtunud ei ole, et pigem on ikkagi tõesti see, et sul on vaja, et see võib olla kas või üks lause inimeselt või mingisugune asi, Ja, aga sul peab olema mingi kontakt. Jah, just, et see mingi kontakt kas või, et aga kui sa mõtled Veiko veel, ma küsin sinult just selle filmilikkuse peale mõeldes, et mis on mingid sellised filmilikud hetked olnud, mida võib... Oota, kuidas nüüd nii juhtus, et mina sattusin sest, et mina tõstasin küsimuse, aga sina nüüd pead olema nagu edasi viima. Ma pole üldse valmis. Kohe viskame talle tagasi. Et on filmilikud hetked, mul on tunne, et see üks küsimus, mida me oma saates küsime, et mis on sinu esimene mälestus seoses armastusega, et need on ka tihti mingid filmilikud hetked, nagu, et mis see sinu kogemus või mälestus on esimese armastusega seoses? Ma mäletan, et kui ma neid esimesi saateid kuulasin, et siis see oli see küsimus, mis nagu tuli üles, siis ma just ise samamoodi nagu selle kuulamise ajal mõtlesin, et noh, kuidas mina sellele küsimusele vastaksin. Ja ma arvan, et tõesti see tegelikult ongi ikkagi sedaseks, et see ikkagi, see ilmselt oli läbi mingisuguse filmi või mingisuguse televisiooni. Sest et kui sa mõtled sellele, et no lapsed tihti noorena, nad loevad ikkagi, kui nad midagi loevad, siis nad ikkagi loevad nagu laste raamatud ja raamatud, mis on mõeldud lastele. Et noh, nagu minu meelest on vähemalt sellel, kui mina olin laps, oli vähem tõenäoline, et lapsele sattus kätte raamat, mis oli nagu justkui mõeldud täiskasvanutele. Kui see, et laps sattus vaatama filmi, mis oli mõeldud täiskasvanutele. No selles mõttes, et mitte, et ta oleks mingisugune porr, aga noh, siis, et nagu see temaatika ja need suhted, mis seal on. Et noh, lastefilmis armastusest võib-olla perekonna tasemel nagu räägitakse. Aga nagu ma ei küsi praegu filmi kohta, ma küsin sinu kogemus. Minu enda kogemus või? Jah. Kui me esimest korda, kui ma ütlesin, et nüüd ma tunnen armastust. Ma ei tea, see, mis on sinu mälestus täna. See on väga raske küsimus. Sest ma ütlen tõesti, et nagu... No, mis ma võin öelda? Ma tean, et algkoolis oli küll nii, ma olin võib-olla, noh, mingi teine, kolmas klass. Et siis oli küll nagu see, et näed, et siis seal oli üks see tüdruk,
keda ma kõesti kaugelt vaatasin ja kes mulle meeldis sellepärast, milline ta välja nägi. Aga ega ma tegelikult seda inimest ju ei teatud, olgugi, et ta oli mu klassiõde, eks. Aga noh, sest, et noh, ikkagi esiteks sa ei jõua kõikide inimestega sõber olla ja teine on nagu see, et see võib olla selline iga, kus ei olnud nagu avaline, et sa oled lihtsalt teise inimesega või vastas soo inimesega kuidagi nagu sõbereks. Aga isegi kui sa nagu over analüüsi seda, et see võis olla sümpaatia, mis iganes, aga täna vastus sellele, et sinu esimene mälestus armastusega. See on huvitav, sa ütled, et ma ei tohi seda üle analüüsida. Mm-hmm. Miks või? Ma teen korraks märkuse, see on naisele. Mis su naise nimi on? Keiu. Keiu. Vaata, Keiu. See on praegu see koht siin salvestusel, et su mees on rääkinud sellist juttu, mida sa ilmselt oled ka kuulnud tema suust, sest et ta ju räägib kodus oma tööst aegajalt ja sa oled võibolla käinud tema mingisuguseid ettekandeid kuulamas või sirvinud mingid pabereid ja ta tuli nii ettevalmistatult siia kõige sellega, mida ta on nagu harjunud ette kandma või mingid mõtteid, mida ta on ka oma peas luupinud ja nüüd on lihtsalt üks noor naine, küsib talt lihtsa küsimuse ja ta peab järsku olema lihtsalt haavatavalt tema ise. Ja ma arvan, et see on see koht siin podcastis, mida sul on võibolla kõige huvitavam kuulata, sest et sa võibolla kuulad midagi, mida sina pole kuulnud ja midagi sellest, kus ta on päris tema. Mm-hmm. Nii et Mats, palun. Nüüd sa panid veel suurema pingi. Ja, nüüd sa panid veel suurema pingi peale. Aga me mängime mängu nimega elu. Ja, just. Ma arvan, et nagu minu parim vastus, mida ma saan sellele küsimusele anda, on ikkagi niisugune kõrvale põige. Et ma kas ei oska või ei julge nagu sellele päris õiget vastust anda. Aga see ilmselt nagu seostub ka nagu sellega, eks, et see, kui ma panen oma kaardid lauale, eks, et siis on ju nagu see, eks, et ma kuulasin teie podcasti alguses suure huviga, aga siis ühel hetkel jätsin selle pooleli, sest ma sain aru, et noh, et seda laadi, noh, ütleme, et ma nagu ei näinud seda laadi rääkimises seda, noh, ma ei tea, tulemust või kasu või funktsiooni. Mul on väga raske öelda, ma saan aru, et ma olen täiesti teissugune inimene. Ja ma ei ütle, et nii ei saa või nii on kuidagi halb või vale, vaid ma sain aru, eks, et see ei ole see, mis nagu mind tõmbab. Mulle mäletan, et Veiko vist esimeses paaris saates oli see mingi jutt kuidagi, et Eesti mehed kuskil seal saunas ja et üldse nagu ei räägi ja ei ole on ju, eks. Ja ma mõtlesin, et jah, täpselt nii ongi. Ja see on ka mingis mõttes nagu ongi kuidagi nagu hea. Eks? Et aga miks see hea on? Ma ei tea. Mis on tunne? Kuidas see teeb sinu olemise paremaks? Ja. Sest ma ei ütle, et see pole hea. Ja just. Et, no võibolla siin on nagu see mure, eks, et et jah, näiteks, kui sul on kõht tühi, siis sa lähed ja sööd ja sul on kõht nagu täis. On. Ja seal on nagu mingisugune selge seos selle ühe oleku vahel ja siis selle teise oleku vahel, kus on nagu parem või mis on nagu eelistatud olek. On. Ja kui sul nagu valutab kuskilt, on, ja, et noh, sul ei ole niimoodi, et sul ei ole nagu punane täpp jala peal, vaid sul on kuskil mingi valu. Siis sa lähed arsti juurde ja siis sa püüad arstile kirjeldada seda valu või seda tunnet. Ja siis võibolla ta natukene katsub sind, võibolla natukene vaatab, siis ta mõtleb välja, mis sul võiks viga olla ja ta püüab sind aidata. Ja siis jällegi on kuidagi nagu see, et sa oled ühes olekus, siis on nagu see mingi tegevus, mis antud hetkel on siis noh, sükkene rääkimine ja kõnelemine. Ja siis sa saad sinna nagu eelistatud olekusse, et kus noh, sa saad abi sellele probleemile. Eks. Aga kui nüüd mõelda nagu armastuse peale või mõelda nagu ütleme, noh, ma ei tea, suhete peale, et siis on nagu see, et noh, et mul on nagu raske näha, Või äkki mul on raske uskuda, et kuidas nüüd on see, et ollakse nagu ühes olekus ja siis, et just täpselt, et räägin sellest, mis ma arvan või räägin sellest, mis ma mõtlen ja mitte niimoodi, et mis ma arvasin sellest filmist või mis ma mõtlen praegusest poliitilisest olukorrast, vaid kuidagi noh, et mis mina mõtlen, eks? Ma tunnetest. Just, et kui ma nagu nendest räägin, et siis nagu see aitab, või see viib kuidagi sellesse eelistatumasse seisu või sellesse paremasse seisu, või see kuidagi nagu, et ma võt, seda seost ei näe seal. See on väga praktiline. Väga praktiline, jah. Et selles mõttes nagu ongi see, et ma olen nagu valmis tunnistama, et nagu selge on see, et noh, nii-öelda ma olen mingis mõttes erinev paljudest teistest inimestest. On, ja ma olen isegi valmis tunnistama, et ma olen võibolla mingis mõttes noh, nii-öelda siis defektne. Eks, et noh, nagu, et teised inimesed on näed, et ma räägin oma tunnetest
ja võib-olla alguses on raske, aga ma harjutan ja ma omandan mingisuguse sõnavara ja siis ma nagu rakendan seda ja siis kuidagi nagu siit seest midagi tuleb või noh, peast või kust iganes see nagu tuleb, on ju. Võib-olla see on mingid alateadlikud tunded või mis iganes seal, siis sa kuidagi nagu sõnastad neid ja siis sa suhtled inimestega ja siis kuidagi see nagu viib nagu siin mingis mõttes sinna nagu paremasse seisundisse või vähem halba seisundisse või midagi sellist, on ju. Aga nagu ma ei tea, mina nagu ei näe, kuidas see nagu läheb. Kas üldse tunnetest rääkimine on sinu jaoks midagi kummastavat? Kui sa ei saa toetuda ühelegi filmile, ühelegi teosele, ühelegi filosoofile ja sa nagu enda pealt oma kogemistest, oma kogemustest? No, siin on muidugi jällegi, noh, mingis mõttes on see, et ma saan aru, mida sa nagu, ma arvan, et ma saan aru, mida sa tahad küsida. Aga noh, seda sellele küsimusele vastatage nagu teistmoodi, et ütleme näiteks, kui sa tunned piinlikkust mingisuguses olukorras, et siis on nagu väga selge tunne, see tihti ka ju väljendub nagu selles, et sa lähed näost punaseks on ja või midagi sellist. Ja siis on nagu see, et see on nagu väga konkreetne, väga spetsiifiline tunne, mis on nagu tekkinud vastuseks mingisugusele spetsiifilisele situatsioonile. Ja noh, seda tunnet sõnastada on lihtne ja seda tunnet nagu markeerida või seda nagu ära nagu siis teadustada või hiljem raporteerida, et näed, ma olin selles olukorras ja siis mul oli tohutult piinlik või et ma ei tea, ma kartsin. Et see on nagu, see on mulle mõistetav ja sellest ma saan aru ja seda ma suudan teha ja seal ma võibolla ka näen ka nagu seda, et miks seda teha või milleni see nagu viib või kuidas see nagu aitab, on ju. Aga ma arvan, et sina küsid seda küsimust natuke teistmoodi, eks? Sa ei küsi seda nagu nükses väga spetsiifilises tähenduses kuidagi, et noh, et näed, ma ei tea, et kui nägin vana sõpra, siis mul oli nagu tohutu suur rõõm, vaid sa mõtled seda natukene teistmoodi, eks? On nii? Jah, sul on nii õpitud vastamise mehanism, et see kaitse, nagu siuke mehelik kaitse refleks selle peale, et esiteks, et mitte jääda lolliks, vaid tuginada faktidele, on ja ja siis, et see vundament, nagu kust ma nagu hakkan vastama, oleks nagu hästi tugev. Ja. Aga mul ei ole vaja, et sa oled tugev, ma ei tunne sind. Just. Minu jaoks sa oled lihtsalt sina siin selles ruumis. Ja ma küsisingi väga lihtsa küsimuse, et kas sinu jaoks tunnetest rääkimine on keeruline? Tuleb välja, et on, jah. Aga mina tahtsin lihtsalt vahele öelda, et kuulan teid ja tegelikult mul on vaata nii palju sõpru, kellelt peab nagu samamoodi tangidega kiskuma välja vestlusi tunnetest. Sest ma nagu selles mõttes saan Matsis väga hästi aru, sest ma näen selliseid mehi oma ümber väga palju. Aga jah, ma ei küsi praegu. Ei, ja Veiko, sa võid jätkata, et ma olen täitsa nõus ja ma näen ka, et ma ei arva, et Mats ei oleks eriline, aga see, et mis sa kosutasid mingi tägedat sõna, et sa oled isegi... Tangidega tunned, mis asja ei... Ei, et sa oled isegi mingi defektne. Jah, defektne. Väga äge. Et tegelikult on alati nagu mingi grupp erinevalt sarnaseid defektsaid tegelasi ja ma olen ka täitsa nõus sellega, mida Veiko just ütles, et meil on kõigil tutvusringkonnas nii-öelda need tüübid, kellelt on mingis mõttes tangidega vaja mingid hetki välja pigistada. Aga ma tahtsin seda kuidagi öelda kommentaariks, et kui sa ei jää ise endale jalgu selle endana, kes sa oled, kui su suhe toimib, oma erinevate, kellel on alles olemas vanemate, vanavanemate, kellel on lapsed, lähikondlased, kui need suhted toimivad ja kõigile piisab ühelt või teiselt poolt, siis ongi hästi, kui need inimesed on sellised, sellepärast, et nad on saanud kokku sellises vormis, kus on piisav, et üks on selline ja teine on teissugune või sarnane. Aga see koht tuleb sellest, et kui midagi ei piisa ja just see, kui sa ise ei tunne, et I am enough, kui sinul ei ole seda tunnet, et sulle piisab endast, siis seal on neid kohti,
kus sa ei saa nagu vaadata filme, lugeda raamatuid, käia maailma kõige paremat ettekannetega loengutes, osta seda tarkust, vaid see on see, kus sul tuleb nagu endasse vaadata. Ja minu mõelest on just nagu see, miks nagu me seda saadetud see hakkasime tegema ja võibolla sa ei olegi sihtgrupp, kui sa ütled, on ja, et sulle jäi nagu midagi vajaka, siis ongi see nagu mingis mõttes sellised nagu sissevaatlused, kuidas seda sõna nüüd panna kokku, vaatlused enesesse teiste inimestega koos, kellega me kohtume, mõnikord oma vahel ja mul on tunne, et seda struktuursust ja mingisugust infomüra või nagu seda noh, googeldamisoskust on ju, raamatu kokku minekut õige riiuli leidmist, see on siuke nagu basic, see on see, mida kõik saavad teha, kui nad tahavad. See nõuab dissipliini, aga täpselt samamoodi nõuab dissipliini endasse vaatamine. Ja see tunnetest rääkimine täpselt sellises voolamises, nagu me oleme seda teinud, on olnud ainuke põhjus, miks me oleme tahtnud seda saadet hakata tegema, et kohtuda erinevate inimestega täpselt nii, nagu ka sina oled siin. Mm-hmm. Ja et me saaksime sellest rääkida nii, nagu me seda teeme. Nii et see tunnetest rääkimine ja... Aga vaata, sa ütlesid väga huvitav asja, mis tõenäoliselt on nagu tõsi, aga mina tahaks mingis mõttes seada kahtluse alla selle, et kas see peaks olema tõsi, eks sa ütlesid, et võibolla mina ei ole selle saate sihtrühm. Või et võibolla, või noh, siin tuli nagu ma ütlesin välja, et no ma ei tea, et see tunnetest rääkimine on mulle kas keeruline või mingis mõttes tundub ebavajalik või noh, midagi sellist on. Ja üks reaktsioon võiks olla nagu see, et hea küll, et ära siis sina teda tee. Ja nagu sa ütlesidki, et nagu, kui juhtub, et sinu suhetes, sinu perekonda, sinu sõprade, sinu elukaaslasega, kui see toimib, siis las nii olla, eks? Ja see võiks olla üks reaktsioon, aga teine küsimus võiks olla nagu see, et aga see peaks nii olema? Et kas ei peaks olema nii või kas ei võiks olla nii, eks? Et nagu kõik inimesed omandavad selle oskuse ja selle tahte ja selle soovi nagu rääkida nendest tunnetest. Et kui on nii, et elavad inimesed koos ja üks inimene on selline, kes noh, kas väga ei hooli sellest, et tunnetest rääkida või ei oskagi oma tunnetest rääkida või on midagi sellist on ja teine inimene kuidagi on nagu kas sellega leppinud või on võtnud selle omaks ja mingis mõttes võibolla rahuldab seda tunnetest rääkimist vajadus kuskil mujal ja ta ütleb, et jah, et see on kõik okei, et ma ei tahagi, et ta seda teeks või mul polegi seda vaja, aga võibolla ta tegelikult on seda vaja, aga ta nagu ei noh, ma ei tea, mingis mõttes ei julge seda nõuda või ei oska seda tahta. Et siis, noh, selles mõttes ongi nüüd see, et võibolla ma tõesti ei ole see inimene, kellel seda laadi vestlused on mõeldud, aga äkki ma peaks olema selline inimene. Ja me ei saa seda öelda kunagi, et kes peaks või ei peaks, on ju, need on sellised tundelukud, mis me oleme kodeerinud oma kehadesse, oma meele, oma erinevatesse kehadesse, oma erinevatesse meeletasanditesse, kus, mis ikkagi need tundelukud tulevad sellest, et me kaitseme ennast millegi eest, on ju. Ja mille eest sina ennast kaitsed, ma ei tea, see on sinu lugu, on ju, aga sul nagu, siis ma praegu nagu assuming, mis eeldad. Eeldan, et see on, on ju, et see ei pea olema lihtsalt, ei peagi olema nii, aga et mingi kaitse millegi ees on ju, et ma ei taha nagu, ja ma ei arva ka seda, et ma nagu peaks käima tänaval kogu aeg ringi ja rääkima oma tunnetest, on ju, mina sa tunnen ja astun ja jälle tunnen ja astun ja jään kedagi, et tunnen seda sinu vastu ja tunnen seda nagu kellegi teise vastu, et selle saatega me olemegi tahtnud luua sellise ruumi, kus saab sellest rääkida, on ju, ja sul on alati võimalus astuda sellesse ruumi või mitte astuda. Muidugi see tundelukkudega on huvitav, et need nagu sõltuvad ka kuidagi olukorrast ajast ja päevadest, sest ma praegu lihtsalt analüüsisin ise ennast samal ajal, kui ma teid kuulsin vestlemas ja seda sinu küsimust vaata, kui sa küsisid mult, et kas sul on neid filmilike hetki elus. Ja ma tundsin seda, et mul on, et mu peast käis läbi vähemalt 10-15, ma hakkasin neid analüüsima, mõtlema, kuidas ma ennast täna tunnen ja vaata, ma põiksin su sellest nagu vastusest eemale ja mul oli nagu tunne, et mul on täna selline tunne, et ma ei taha nagu ühtegi nendest hetkedest öelda. Ja see on huvitav, et mul on endal ka täna mingisugune tundelukk peal mõnes mõttes. Aga see on okei. Okay. Aga see okei okay on see sellepärast, et see on sinu valik. Et kui sa võtad vastutuse valida, ma täna ei jaga seda lugu või neid hetki, siis see on kõik väga tervislik. Aga tihti, mis meil jääb puudu, on ju, meil jääb puudu see julgus vastutada ja valida.
Ja kui sa oled nagu selles kohas, et sa jääd kuskile nagu kinni ja sa ei oska seda enda jaoks nagu selgitada lahti ise endale, et mis on see minu see tundelukk on ja mis mind pani praegu lukku, siis need on tavaliselt need kohad, mis nagu hakkavad kanduma meie suhetes ise endaga kõigepealt on ja siis lähedastega. Ma oskaks pakkuda siia lihtsalt nagu paralleeli, et see on nagu ka üks viis, kus ma väga tihti mõtlen asjadest on see, et ma püüan mõelda mingisuguse analoogi peale või mingisuguse nagu paralleelse juhtumi peale, et kui sina rääksid endast tundelukkudest ja sellest nagu sellest kaitsemehanismist või üks kaitsereaktsioonist on, et siis üks aine, mida ma ülikoolis õpetan, on osaliselt püüab nagu keskenduda sellele, et kas ja kuidas saab nagu nagu inimesi veenda milleski. Ja noh, selle käigus siis, kui ma olen nagu selle aine andmiseks olen valmistunud, siis ma olen nagu lugenud selle kohta erinevad asju. Ja nagu üks sükkene seisukoht on selles, eks, et või noh, üks sükkene selgitus on siis selline, eks, et kui mina näiteks usun, et ma ei tea, et surmanuhtlus peaks olema Eestis peaks kehtima surmanuhtlus näiteks, oletame, et ma usun seda. Ja nüüd keegi tuleb ja hakkab mind nagu püüdma mind ümber veenda selles, et surmanuhtlust ei peaks olema. Ja ta laeb mulle igasuguseid argumente, igasuguseid fakte, igasuguseid asju. Siis noh, tõenäosus on see, et ma ei muuda oma seisukohta. Ja see on sellepärast, et kui minu veendumus moodustab osa minust, minu pildist, mina olen selline inimene, kes usub seda asja, siis nii kui sa püüad seda veendumust kummutada, näidata, et see ei ole ratsionaalne, näidata, et see ei ole mõtekas, näidata, et vastupidine seisukoht on mõtekam, siis sa mingis mõttes ründad nagu seda minu psühholoogilist minapilti. Ja siis, kui ma peaksin selle ära andma, siis ma peaksin tükiks endast ära andma. Ja see on nagu väga ohtlik, on ju. Et ma ei tea, mis on see võibolla, mis on nagu see, mis moodustab olulis osa teie identiteedist, on ju. Aga noh, et ma ei tea, mõne inimese puhul see, et nüüd sa pead kuidagi ära andma selle, et sa oled eestlane. Või sa pead ära andma selle, et sa oled näiteks selle kooli vilistlane. Või noh, mis iganes muud. Aga seal on juba kaks väga, väga olulist vahet tuli sellele. Üks on see, mis ma nagu olen läbi teinud ja teine on see, mis on nagu minu uskumus mu peas, on ju. Et surmanuhtlus, kui nagu, ma ei tahaks üldse, ma ei tea, miks see oli näide, on ju, ma ei tahaks üldse nagu seda kuidagi kasutada, aga kui see on nagu mingi asi, mis on nagu, mida sa pole ise läbi teinud, on ju, ja see on nagu seotud mingi uskumusega, siis seal on alati need kohad, kus meil on tihti väga palju hoiame kinni sellest, aga seal on alati võimalus nagu shiftida või muuta seda. Kui sa oled midagi läbi teinud, siis see on hoopis teine lugu. Nagu. Ja. Aga noh, ma mõtlesin, et see paralleel on umbes nagu selleseks, et kui inimesed ei taha anda ära mingisugused veendumusi või mingisugused juppe oma identiteedist, või kui nad jahad ära veendumusi, siis need veendumused on osa nende identiteedist, et siis kas ei või olla äkki, et nende tunnetega on selles mõttes samamoodi, et nagu, et kui ma räägin või kui ma nagu püüaksin rääkida millestki, mida ma tunnen või et kuidas ma tunnen, et siis on nagu see, et siis ma nagu teen võimalikuks selle, et nii-öelda see praegune tasakaalu moment nagu muutub, on ju. Et ma nagu avan selle ukse ja siis keegi ei tea, mis sealt välja tuleb. Muidugi. Eks? Ja siis ongi nagu see, et aga äkki see on riskantne. Aga mida sa kardad? No aga just täpselt, ma kardangi seda, et nagu see, kus ma praegu olen, noh nagu saab nii-öelda siis... Et sa kardad, et ei saa minna paremaks? Ma kardan, jah, et see on põhimõtteliselt võib seda niimoodi öelda, et on oht, et läheb, kuna on oht, et läheb halvemaks, siis on nagu turvalisem jääda sellesse, kus sa praegu oled. Ma arvan, et see on lihtsalt nagu sittumine läbi elu, et see võtta lihtsalt nagu vastutust selle eest, et nagu I'm gonna live the most out of it. See on lihtsalt, see on nii kulunud fraas, see on nagu nii kulunud fraas, et mõnikord on isegi piinlik seda öelda, aga see... comfort zone ja siis sellest väljas olemine on ja et see lihtsalt see comfort zone on mingi siuke asi, mis nagu nii komfortib on ja nagu see nii komfortib meid nii ära, et me oleme lihtsalt nagu in front of that comfort ja see on mingi siuke koht eestlastele on hästi me oleme ja seda räägib padu eestlane on ja et me oleme siuksed nagu hästi mugavad mingis mõttes Kindlasti. Ja me oleme
ja see niisugune hästi turvalisus või mugavus või mis on tihti seotud ka meil nagu kuidagi juurde ja koduga, mis teisalt on meie tugevus, meil on nagu juured on maas ja see aitab meid püsti hoida. Aga siis selle sama nagu teine pool on see, et me oleme hästi mugavad ja ikkagi väga halvasti võtame muutusi vastu või nagu keeruliselt omandame. Eriti kui need muutused tulevad inimestega, teiste inimestega, eks? Näiteks. Ja. Ja teiste inimestega ka perekonna sees on, ja? Et, ja see on mingi selline koht, kus võib lihtsalt ära manduda. Ja tavaliselt nagu kõige lihtsamad näitajad ongi need suhted meie elus. Ükskõik, mida see suhe tähendab, kas see on nagu lähisuhe, nagu nii-öelda armusuhe, kas see on nagu oma sõpradega või mis iganes, et mis tasemel see mugavussuhe on. Kas see on see mugavus, et me teame, et me on iga aastase nagu kalale mineku trip, mingi kuttidega on ju oleme seal mingi kolm pikka päeva, pikk nädalavahetus, me teeme alati seda ühte sama liigutust on ju. Ja see on nagu see sinu turvalisus nendega teha seda, on ju. Ja, ja. Aga samas nagu mingid teised asjad on sellised nagu, et sa teed nagu seda ühte mustrit nende sõpradega läbi, on ju. Ja ise samal ajal nagu elad oma elu ja kasvad ja arened ja su trajektoor ei ole iga päev nagu kodu, töö, trenn, pood, kodu, on ju. Ja sa näiteks teed nagu mingisuguseid samme veel, et lihtsalt avastada ise ennast ja seda maailma. Ja siis ühel hetkel nagu need dinnerid, mis nagu mingi seltskonnaga tundusid alati nii mõnusid, et toredad enam ei kanna, on ju. Ja see on lihtsalt nagu see kasvamise koht ja mingis mõttes nagu tekitabki siukse nagu väriseva tunde, et nagu täitsa pekis, et ma võib-olla ei sobige enam nende inimestega kokku ja mis siis saab nagu minu lähikondlastest ja mis saab minu perest ja kas nagu et aga nii ongi. Ja see on nagu see valiku koht, on ju. Et kas mina tahan nagu lihtsalt pussutada läbi elu, on ju, teha seda 1, 2, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, või on ju, ma tahan nagu vahepeal lihtsalt nagu hüpata päikesetõusu tantsupidudes ja teisel hetkel nagu nahistada seda valssi, aga nii, et mina valin, on ju, millise muusika järgi ma tantsin. Nii et nagu minu mõttes sinu see tunde lukk viis nagu otse joones selle, nii et sul on hirm millegi ees, on ju. Ja kahtlemata, jah, muidugi. Ja selles mõttes tõesti, nagu see, mis sa praegu rääksid, mulle arvan, et see on väga täpselt kirjeldab seda ja väga adekvaatselt nagu annab selle nii-öelda selle selgituse, et miks inimesed nii käituvad. Et ongi tõesti see, et see mingis mõttes on niimoodi, et elus on nii palju teisi asju, mida me ei saa kontrollida ja mida me ei saa nagu oma tahte järgi seada. Ja siis on tõesti nagu see, et kui sa mingis mõttes jätad need samad käitumismustrid või kui sa jätad mingis mõttes, noh, ongi see, et sa nagu mingitest asjadest ei räägi või niimoodi, siis on nagu see, et see on nagu teatud mõttes nagu püüd kontrollida vähemalt seda natukestki. Ja tõesti, ma arvan, et täpselt see näide nende sõprade ja kalareisiga või kalakäiguga on ju, ja siis see, kuidas üks inimene võib-olla tegelikult vahepeal elab mingi teist elu ja siis see asi enam talle nagu ei sobi. Ma arvan, et see on väga täpne kirjeldus seda, kuidas paljudel inimestel need elud lähevadki. Mis seal juures muidugi on see, et kui need sõbrad, kellega käiakse kalal, kui nemad on samasugused nagu selle mugavustsooni otsijad ja selle tasakaalu hoidjaid ja kes keegi, nii-öelda, kõik püüavad nii-öelda hoida nagu seda kõike nagu tasakaalus, siis on tõesti võib-olla see, et tiksutaksegi koos elu lõpuni on ju. Sest et keegi... Ja see on see, millest ma alustasin, et kui see sobib suhte osapooltele. Just. Aga siis ongi nüüd küsimus see, et et kas keegi võib ka nagu väljaspoolt kuidagi nagu vaadata ja hinnata ja öelda, et hea küll, ma näen, et need inimesed seal selle suhte sees, nemad on õnnelikud ja rahul. Ja kui meil oleks mingisugune müstiline, maagiline võimalus näiteks oma enda suhet, näiteks mingisuguse aja pärast vaadata kõrvalt, et siis on nagu ka see, et võib-olla läheb 10-15 aastat mööda ja on oldud selles mugavustsoonis, ei ole liiga palju proovitud, ei ole liiga palju nii-öelda eksperimenteeritud võib-olla, ei ole liiga palju igaks juhuks tunnetest räägitud, on ju. Ja siis on nagu see, et inimesed on nagu sõtsidki mandunud, aga nagu selle suhte sees olles seal nad praegu on rahul ja õnnelikud. Aga nüüd, kui see 15 aastat noorem inimene, kes selle sama suhte sees on, vaatab seda kõrvalt,
siis ütleb, kas mina oleks selle suhtega rahul? Ja tema ütleb, ei, mina ei oleks selle suhtega rahul. Ja siis me jõuamegi selleni, et kas suhe peaks olema sedasi, et see inimene, kes selles hetkes on praegu selle suhte sees, kas tema subjektiivselt tunneb, et kõik on hästi? Ja noh, vastastiku on ju. Või peaks olema nagu mingis mõttes sükkane nagu väline kõrvaltvaataja pilk või kõrvaltvaataja standard, mis ütleb, et ei, see ei kõlba, sa pead tahtma rohkemat, sa pead tegema rohkemat. Et noh, selles mõttes, kui ma korraks võin lubada kõrvale põiget, et näiteks üks asi, millega ma oma töös tegelen, on poliitikafilosoofia, et siis seal on nagu ka sükkane küsimus, mis tuleb üles, on nagu see, et kui on mingi selline riigikord või on mingi selline asjade korraldus, mis meile siit täna vaadatuna tundub, et sellises riigis küll keegi ei tahaks elada. Et noh, mis iganes noh, kõige halvem riigikord, mida suuta ette kujutada. Aga kui juhtumisi need inimesed selles riigikorras subjektiivselt tunnevad, et nad on rahul. On ja. Et noh, mida me siis sellises olukorras teeme? On ja. Või see teine näide on selles, et kui sa saad teada, et kõik sinu sõbrad on tegelikult näitlejad, kellel on raha makstud, et nad teeskleksid, et nad on sinu sõbrad. Sa kogu arvasid, et sul on head sõbrad, aga nad tegelikult kõik teesklevad. On ja. Et siis ongi nagu see, et sina selles olukorras sina ei tea seda. Ja sina tunned ennast õnnelikuna. Aga keegi kõrvalt vaataja ütleb, et ei, see inimene ei ole õnnelik, sest et tema elu põhineb valel. Aga kui tema seda vale ei tea, siis temal on ju teine perspektiivi. Siis ongi nagu see, et noh, sa elad oma mugavustsoonis ja aja jooksul tõenäoliselt mandudki. Aga kui sa ise oled rahul, siis on nagu see, et siis on nagu okei. Okay. Aga kõrvalt vaataja ütleb teistmoodi, sellepärast, et temal on teised standardid, mille järgi ta hindab. Ja siis on nagu, ma ei teagi, mis siis teha? Ja see, mis, kuidas mul on ainuke ja üks siuke, ma nimetan seda reeglit, sest et mul pole reegleid, aga nagu üks asi, mida ma tohutult hindan ja see on see, et ma ei taha üldse arvata kellegi teise suhte kohta midagi. Et isegi kui tundub, et me räägime siin armastused, et see on nagu mingi tohutu arvamine, jah, ma nagu jagan oma mingisuguseid mõtteid või mingid peegeldusi või oma arusaamasid, aga me ei saa mitte kunagi arvata kellegi teise suhtest midagi, sellepärast, et me saame, aga nagu mina ei tunne, et see on nagu minu koht, sellepärast, et kui suhtes on kaks inimest, näiteks, on üks ruum ja selles ruumis on kaks inimest ja neil on suhe ja see on see pilt. Ja kui minule on antud võimalus seda suhet pealt vaadata, see tähendab seda, et ma pean astuma sinna ruumi, et seda vaadata. Ja seal ruumis ei ole enam kaks inimest. On juba see kolmas, kes olen mina, kes vaatleb ja annab hinnangu. Isegi kui ma proovin hoida ennast just kui nagu vaatlejana, siis ma ei näe enam seda suhet, vaid ma näen ruumis selle kolme inimese toimimist. Mis tõttu me mitte kunagi, nagu me nii tihti inimesed räägivad seda, et nagu kuidas need kaks inimest on koos või kuidas ma ei saa aru, kuidas nad on. Aga in a way, it's not our business. Nagu see pole üldse meie asi, sellepärast, et nende omavaheline keemia on nende maagia. Ja seal on jälle see koht, et kui nad mõlemad toimivad ja on rahul, siis nii on. Aga mina saan rääkida nagu oma mingisugusest toimimisest selles hetkes praegu siin, sest et ma olen kogu aeg kasvamises ja ma ei tea, kas ma nagu nädala pärast tunnen nõnda. Nii et ma ei saa absoluutselt teita ette kellelegi, kes on valinud mugavustsoonis nii-öelda passimise, aga kui nagu see inimene tahab tulla minuga vestlema, siis mina olen ikkagi mina selles vestluses ja avaldan arvamust, nagu või meie vestlus käibki pingpongina, kuigi ma ei ütle nagu tema suhte kohta midagi. Aga kui sa korra püüaksid ette kujutada sellest maagilist või teaduslikku masinat, mis lubaks sul ajas vaadata edasi ja tagasi, et kui sa vaataksid, siis kasutaksid seda masinat ja vaataksid tagasi mõnele oma suhtele või vaataksid just ette mõne oma suhte kohta. Kas sulle siis sellises olukorras tunduks ka, et sa oled see kolmas, kes tuleb sinna pilti sisse? Vaata, sinu ja minu mats erinevus on see, et sina vaatad seda teaduslikust poolest, aga mina teen ajarännakuid nagu nii terve elu olen teinud ühes ja teises suunas ja see on minu valik ja võime. Ja ma olen seda teinud, see on minu jaoks tavaline. Ja seal on nagu, see läheb nagu nii dimensionaalseks juttu, aga seal on nagu paar erinevat kohta. Üks on see, kus ma olen see kolmas inimene. Okei. Ja see tähendab seda, et ma ei saa anda hinnangut sellele suhtele. Täpselt samamoodi nagu selles näites, mida ma just kirjeldasin. Ja teine on see koht, kus olen mina ja vaatlen seda.
ja see ongi see, mille pärast ma võtan vastutuse oma valikute eest, sest ma olen näinud, nagu, mida ma teen ise endaga. Mehed vaatavad, mulle siin ruumis otsa praegu. Ei, see on mõttes, et see on väga, väga mõistlik viis sellest, nagu, sellest kõigest mõelda, ma arvan. Et selles mõttes, see on tõepoolest, ma arvan, et sul on selles mõttes täiesti õiguseks, et kui ikkagi ongi see, et on see pilt või see ruum, kus on need kaks või kui palju neid inimesi on ja, ja kui sina tahad seda vaadata, siis tõepoolest sa selles mõttes oma selle vaatlusega, sa ei näe enam seda, mida sa vaatama läksid, sest sa oled ennast sinna nagu enda juurde pannud. On ju. Eks, ja siis, kui sa nagu mõtled tagasi oma enda suhetele või mõtled edasi, mis minu suhetest võiks saada ja sa kujutad oma peast seda ette või sa kuidagi nagu manad selle pildi oma silme ette, et siis jah, tõesti mõnikord võibolla on niimoodi, et sa ei saagi enam seda sa ei saagi enam nagu ennast sinna sellesse suhte sisse, eks? Sest sul on ainult see mälestus sellest, et okei, jah, seal oli üks selline inimene ja seal oli see teine inimene ja seal teisel inimesel oli küll passis sama nimi kui minul. Aga see tegelikult enam ei ole mina, eks? Ja ma vaatan juba kedagi teist. Aga mõnel juhul võibolla õnnestub ennast mõelda ikkagi täpselt sinna selle teise inimese asemele. Eks? Vaata, selles valemis on see ka, et see teine inimene ka areneb, on ju? Isegi oma selles mandumises, kui me ei pea isegi sellest nagu keskenduma sellesse. Et me kõik kasvame ja inimesed võivad ka nagu koos mandudes manduda eraldi suundades. Ja. No ja siis on nagu see, et isegi kui sa vaatad tagasi, siis sa ei näe tegelikult midagi kasulikku. Ja. Ei, lihtsalt ma juba ammu olen kuskil mingites dimensioonides ja mul on juba hakkab raske. Ma vahepeal mõtlesin selle peale, et me võime nagu veel minna keerulisemaks ja kaugemale, aga meil tegelikult meie põhisaate aeg on läbi saanud, et me võiks selle teema kuidagi kokku võtta ja ma hea meelega hüppaks tegelikult, kui meil endal on veel natuke aega ja Matsil on ka natuke aega loodetavasti, et kui me üks 10-15 minutiks hüppaksime ka oma Patreon erisaatesse ja vaataks need armastuse ja filosoofia teemad, mis sul seal kirjas on, et me teeme selle Patreoni. Ja, aga et praegu, kuidas me nüüd selle kõik siin kokku võtame, Elina, sina ja, mina olen ammu juba suured segaduses siin, sest ma imetlen inimesi, kes suudavad muutuda nähtamatuks ja käia kuskil analüüsida asju ja täitsa põnev. Mul on esiteks nii tänulik selle julguse eest, et Mats kirjutas meile, tahtis kokku saada. Teisalt ma näen, et taaskord selline olukord, mida minu elus on olnud korduvalt, et ruumi, kus asun mina, astub võõras mees ja ma ajan ta pea täiesti segamini, sest et ta tuleb väga ettevalmistunult. Aga mind heas mõttes need ettevalmistused ei huvita. Ma ei tea, ma tahaks just praegu küsida, Mats, kuidas sa tunned ennast? Tegelikult kusjuures selle viimase sõnavõtu pealt, kui nagu tulla tagasi sinna, kus me alustasime, mis olid need et armastus filmides, eks? Et siis seal on väga levinud selline tegelaskuju on ja mida inglise keeles öeldakse, et Manic Dream, Pixie Dream Girl, eks? Kes on see tegelane, kes on seda, et nagu jällegi, kuna armastuse, kuna väga suur osa filmidest on ikkagi räägib ju ainult, mees on peategelane, eks? Ja siis on see mees, keda siis see publik peab nagu vaatama ja kellel on siis mingisugune, noh, ütleme, ta vajab mingisugust niukest, noh, nagu siukest särtsakat või ta vajab nagu mingisugust asja, mis tooks ta nagu ärataks ta uuesti ellu või tuletaks ta jälle midagi meelde. Ja siis selleks on see tüdruk, kellel tihti on punased juuksed, eks? Kes on siis selline, kes on nagu ette arvamatu ja natukene veiderdab ja teeb mingisugust nalja ja tantsib ja niimoodi. Ja siis nad kohtuvad ja siis see ongi täpselt see siukene, võibolla siukene natukene naiivne, niukene elav inimene, kes siis nagu raputab selle meestegelase kuidagi õigesse olekusse ja siis lõpus jälle kõik on hästi. On ju. Et selles mõttes noh, nagu võiks öelda, et nagu kummalisel kombel võibolla me mingil määral nagu tegime läbi selle, kuidas on see, et mina tulen mingisuguse selle struktuuri ja formaadiga on ju, ja siis öeldakse, et ei, lööme laua ümber ja tegelikult on niimoodi ja pärast lähme sõpradena koju ja siis mina mõtlen, näed, elu võib ka teistmoodi elada. Ja selles mõttes on natuke nagu naljakas. Aga mina ütleks niimoodi, et nagu ise ei jõua kõike kogeda. Ei saa, no see ei ole võimalik, on ju, ei jõua.
et ja ka ütleme selles mõttes isegi kui aega oleks, siis noh, ei teki alati neid võimalusi, et sa ei leia neid inimesi ja nii edasi. Ja selles mõttes, et mina ütleks, et olgu see siis film või olgu see raamat või noh, mis iganes teleseriaal või mingisugune selline, et noh, mingisugune lugu, eks, et nagu see on hea viis nagu alustada või hea viis amalt laiendada oma isikliku kogemus selle osas, et noh, kuidas on veel võimalik. Aga samas, nagu Elina ütles, ei ole mõtet arvata, et teised inimesed on eksperdid. Ja teiseks on ikkagi see, et iga keegi teine ei saa sulle ette öelda, mida sa pead tundma või kuidas sa pead tundma, vaid sa ikka ise pead välja mõtlema, et mida ja kuidas tunda. Selle mõttega me nüüd, head kuulajad, lõpetame ja hüppame tegelikult, mitte vestusega. Te saate meid edasi kuulata patreon.com/armastusest ja näeme seal.